بأقلام الرصاص غير المبرية جيدا، أو بأقلام الحبر الجاف الرخيصة، أو بالأقلام ذات الماركات الثمينة. الاستعارات ذاتها تتدافع على الورق لكي تمتدح حركة يدك وأنت تتحدثين أو تشرحين شيئا. Avec des crayons mal taillés, des stylos à billes bon marché, ou avec des plumes signées, les mêmes métaphores se bousculent sur la feuille pour faire l'éloge du geste de ta main alors que tu parlais ou expliquais. سماء صغيرة محشورة بين 3 بنايات، جلبة المارة والسيارات تصير أخفض وهي تصعد إلي في الطابق العاشر. خزانة معدنية ورفوف محطمة تعوي في شرفة الشقة المقابلة، الشقة المهجورة منذ سنوات. الغبار يغطي حبال الغسيل الفارغة. ترى متى كانت آخر مرة تزهو بقميص غسل للتو، ولا تزال قطرات ترشح منه بينما الهواء الخفيف يبعد القطرات عن مكان سقوطها. Un ciel minuscule enfouit encore 3 bâtisses. Le vacarme des piétons et des voitures devient moins aigu alors qu'ils montent vers moi au 10e étage. Une armoire métallique et des étagères démantelées hurlent depuis l'appartement d'en face. Le lieu est inhabité, ça fait des années. La poussière couvre les cordes à linge vides. À quand remonte la première fois qu'elles étaient fières d'une chemise qui vient juste d'être lavée, avec des gouttelettes qui en dégoulinent encore, alors qu'un vent léger éloignait ces gouttelettes du lieu de leur chute. لا أكتب قصيدة قصيرة، بل أحاول أن أكتب ما يبقى من قصيدة طويلة. Je n'écris pas de petits poèmes. Je tente juste d'écrire ce qui reste d'un long poème. كنت مجرد عينين، ثم فكر الله أن يصنع بقية جسد تليق بهما. Tu étais juste des yeux et rien de plus. Puis Dieu pensa à leur mettre un complément de corps qui leur serait digne. دفناهم تحت طبقة رقيقة من التراب، لعل قتلانا ينبتون ثانية. On les inhuma sous une légère couche de terre. Peut-être qu'ainsi nos morts repousseront. حسنا، اكتب عن الحب أيها الشاعر، ولكن ألجم عاطفتك. امنع عنه تلك الكلمات التي تخدعه بريش البلاغة فيحلق، ولا تثقله بالصور المحلات فيعلق في دبقها الكثيف. دع الحب يمشي على الأرض ويجرح قدميه الرقيقتين بحصى النثر. Bien. Écris à propos d'amour, mais bride ton émotion. Tente de lui défendre les mots qui le bernent en usant des plumes de la rhétorique pour voler en plein air. Ne l'alourdis pas d'images édulcorées qui le suspendraient à son suc gluant. Laisse l'amour marcher à terre. Laisse-le se meurtrir les pieds délicats par les galets de la prose. Merci. Merci.